Ullumikkut una sammissavarput. Look Fantastic Beauty Boximi tikitteeramajaasigut, taava una qaammat karsitaa qalipaataa imaattuuvoq, kusanartorujuuvoq, Galaxy temaqarpasittorujuulluni. Taava ammarpara. Taava iluani karsi allaqqalluni "She believed she could, so she did." Quote ilaasarluni. Taava taamatunaasiit suut imarinerai natsuiaat. Taava Elleminngaanneersoq magasin mikisoora. Taava aamma lillaalluni iluaniittoq. Taava siornatigut marserpallaannginnakku qanoq innersoq, kisianni uani atuagaaqqami allaqqasarput suunersut natsuiaatitaa suut imarinerai. Taava taakkua atorumaarpakka natsuiaaniareerami. Taava ammaraanni akuani. Taava siullertut amutsuara una Keratease. Taava taanna shampoojuvoq qulit. Una nujanut tamanoortoq. Ja, qulit. Mikisooq. Taava tullinnguullugu, qanoq, ja, una. First Aid Beauty Facial Radiant Pads. Soorlu kiinanut saliit. Ja. Kiinanut saliit. 30-kkaarput. 28-kkaarput. Taava una Shimmer Highlight, highlighter qillalaartortalik. Taava Balance Me, Balancing Face Moisturizer, creme kiinama. Taava una Monospa. Monu Rosewood Reviving Mist. Kiinanut mist seqqartaat soorlu. Kiinamut sepparsinnaavoq imaluunniit pinnersareeraanni taava sepparluni taava qanoq fastiinerilluni soorlu. Qanormaa setting mist taama. Taava kingullertut lip gloss. Qalipaataa qanoq ippa. Uanga lip glosseqartartuunnginnama kisianni. Naluara qanoq innersoq. Qalipaataa imaattuuvoq. Yes. Taakkuugallarput sivikikkaluarpoq aasiit. Ja, kisianni neriuppunga nuannarigit ukua isiginnaarlugit. Likeriuk, subscriberina. Taava uuma linkia iliumaarpakka rabatteqatsiisi taava taanna atoritsigu. Ja, nuannersorujuupput qatigiittartarluni qaammatit tamaasa pinnersaataannaanngikkaluit kisianni taanna misilittassanik. Ja. Qujanaq isiginnaaravit.